Здравствуйте! Сегодня на уроке башкирского языка мы разберем небольшой отрывок из статьи в газете. Итак, D витамины организмға кальцийҙы үҙләштерергә ярҙам итә. Аппетит өсөн яуап бирә, йоҡоно көйләй. Витамин D организмға, организму кальцийҙы, что? Кальций үҙләштерергә, освоить, ярҙам – это помощь, ярҙам итә – помогает, аппетит өсөн яуап бирә. Яуап бирергә, яуап – это ответ, отвечает, өсөн – за аппетит, йоҡоно көйләй. Көйләргә – регулирует. Йоҡо – это сон, то есть регулирует сон. Е витамины тире күҙәнәктәрен тышҡы һәм эске кире факторҙарҙан һаҡлаусы тәбиғи антиоксидант. Витамин Е, күҙәнәктәр – это клетки, тире – это кожа, тышҡы – внешний, тыш вообще это улица, да, һәм эске и эске – внутренние, кире – обратный, обратные факторы, то есть һаҡларға – это защищать, һаҡлаусы – защитник, тәбиғи – природный. Витамин Е защищает от внешних и внутренних обратных факторов клетки кожи. Ул зәйтүн майында, йәшелсәлә һәм йәшел һуғанда, укропта, салатта күп. Ул, то есть он, витамин Е, зәйтүн майында, зәйтүн – оливки, зәйтүн майы – это оливковое масло. В оливковом масле, йәшел – это зеленый, йәшелсә – это зелень. В зелени, һәм и йәшел һуғанда, һуған – это лук, в зеленом луке, в укропе и в салате күп много. То есть витамина Е много в перечисленных продуктах. К витамины ҡан әйләнеше системаһының эшмәкәрлеген яйға һала. Витамин К, ҡан – это кровь, әйләнергә – это вообще кружиться. Ҡан әйләнеше – это кровообращение, эшмәкәрлек – деятельность, яйға һалырға – налаживает. Витамин К налаживает деятельность системы кровообращения. А витамины күҙҙең селтәрле ҡабығының капиллярҙарын тергеҙә һәм күреү һәләтен һаҡлай. Витамин А, күҙ – это глаз, селтәр вообще это сеть, ҡабыҡ – это кора, күҙҙең селтәрле ҡабығы – это сетчатка глаза. Тергеҙә, тергеҙергә – это оживлять, һәм күреү һәләтен, күрергә – это видеть. Һәләт – это способность. Һаҡларға – охраняет. Витамин А защищает, охраняет способность сетчатки капилляров сетчатки глаза возрождать и поддерживает способность видеть. Шулай уҡ тире ҡатламының ныҡлығын тәьмин итә. Шулай уҡ – также, тире ҡатламы – это кожный покров. Тире – это кожа, как мы сказали. Тире ҡатламы – кожный покров. Ныҡ – это сильный, ныҡлығын – это вот силу. Тәьмин итә – обеспечивает. Обеспечивает крепкость кожного покрова. Ул балыҡта, фасолдә, һыйыр итендә күп. Ул, это, да, в данном случае это витамин А. То есть витамина А много в балыҡ, рыба, балыҡта – в рыбе. Фасоль, фасолдә – в фасоле. Һыйыр – это корова. Ит – это мясо. Һыйыр итендә – в говядине. Күп – много. Спасибо. До свидания.